Bizler ne qadar dinimize, kitabımıza hizmet eteceksek, o qadar da çoq bizlerge hizmet etilecektir. Böyle ögüne iş yapmadan, birisine deysiñ gel, bir cemiyet reisi ol. Ya, 87-de kelgenimizde bu tüşündiñizmi? Olacaq olsa, sovetskiydekiler ep sonda kiçenler, kimse çağırmaz. Şimdi Eger biz buları yapmayıp da, quru afat kibi Aslında niyeti onıñ bir edi. Bilmeysiñiz. Tebrikleymiz. Allah razı olsun, cemaat. Allah Teala hepimizge sağlık sıhhat birlik olıp çalışmaqnı nasip etsin. Camimizni musulmanlardan toldurmaqnı nasip etsin. İnşallah siziñ işançıñı aqlamaq tırışacağımız.